صباح الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وملاح لا ريفيزيون قريب تخلص ولا لي فاكونس قريب يخلص ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله 2020 هذا يكون مليح ليكم، يجيب لكم معاه الخير ان شاء الله. بون، هادو deux exercices على le bilan fonctionnel. Une amie, je la considère pas comme une abonnée. Non, c'est une amie. قالت لي في les commentaires est-ce qu'il y a des exos إذا تقدري تحطي لنا des exos على le bilan fonctionnel. Voilà deux exos le bilan fonctionnel. وكما عرفتوا le bilan fonctionnel يمشي par fonction. كاين les fonctions hors exploitation وكاين fonctions d'exploitation. نبداو مع le premier exo تاع voilà le bilan comptable de l'entreprise homme là. Voilà, فيه les amortissements, فيه le brut amortissement net تاعش على بالنا بلي هادي تروح l'amortissement الرسم تاع l'amortissement تجي هنا brut. على بالكم بلي لي مونطون في le bilan fonctionnel يكونوا بالbrut. Voilà. نروحو directement les informations suivantes. هادو des informations supplémentaires اللي يقولولك بلي voilà واش لازم دير باش توصل le bilan fonctionnel ainsi de suite. هادو supplémentaires. Dans les emprunts bancaires, 2% sont considérés comme des intérêts courus et 15% sont considérés comme concours bancaire. Donc, les emprunts bancaires, 2% تروح comme intérêt couru et 15% comme concours bancaire. غير من un seul élément اللي هو emprunt bancaire. Les effets escomptés non échus ont une valeur de 132 500 dinars. يجيو هنا في le côté actif, disponibilité et la trésorerie, et côté passif, la trésorerie passive. Les charges constatées d'avance sont à 30% d'exploitation. Donc 30% les charges constatées d'avance هيكونوا في l'exploitation et 70% يبقى hors exploitation. Les produits constatés d'avance sont hors exploitation. Donc les produits constatés d'avance هيكونوا في الآخر hors exploitation. اسمعوا préciser les éléments. سما كيما كاينين هنا كايكو éléments هنا في le bilan نبدا تعرف وين حيكونوا hors exploitation ولا exploitation. وفي les informations supplémentaires يقول لك شكون زيدي بريسيزي شكون حيكون في hors exploitation شكون حيكون في quelques éléments ماشي كله في l'exploitation. قال لك 60% des VMP les valeurs mobilières de placement vont être convertis en liquidité dans moins de 3 mois. Donc 60% les valeurs mobilières de placement هيروحوا la trésorerie هيكونوا convertis في 3 mois تدخلونا دراهم. Les 40% يكونوا soit exploitation soit hors exploitation. Normalement c'est hors exploitation. On va voir l'exo على بالكم خدمتو بزاف ما على باليش واش فيه exact le corriger. La totalité des dettes fiscales et sociales sont ceux de la dette de l'EBS. Donc la totalité تاعهم كيما راهم يهبطوا EBS exploitation. Travail à faire, présenter le bilan fonctionnel et le bilan condensé. Voilà. ما درتش le bilan condensé. Déjà comme تعرفوا le bilan condensé c'est le même que les derniers le bilan financier. Voilà le bilan. Emploi, côté emploi, ressources, passif, actif, emploi, ressources. Emploi stable, les emplois stables, les immobilisations corporelles, incorporelles et financières. هنا ما عندنا حتى changement فيهم، نحطوهم كيما راهم بلي valeur brute تاعهم نهزوهم من le bilan comptable نحطوهم. Puis actif courant,
On a fait deux actifs d'exploitation et actifs hors exploitation. L'actif d'exploitation, مثلا les stocks qui en cours, les montants كيما راهم. Les créances clients et comptes rattachés, le même montant que le bilan financier comptable, voilà. ما صارش فيهم changement. Autre créance d'exploitation ثاني ما صارش فيها changement. Charge constatée d'avance قال لك بلي 30% راهم في l'exploitation, voilà في les données. ياكي 30% راهم في l'exploitation. هذا le montant تاع 30%. Effet escompté non échu. جاو في l'exploitation خاطرش قلت لكم اني بزاف ما شفتش l'exo. جاو فوالا في l'exploitation تحطهم هنايا. Actif courant hors exploitation fait 70% من les charges constatées d'avance. Les VMP égale que 60% vont être convertis en liquidité dans 3 mois. Donc 60% donc les hikons hors exploitation c'est les 40%. Voilà le montant à les 40%. Trésorerie actif ou chez GFA les disponibilités les faire à banque caisse ou la CCP non. Voilà, directement avec disponibilité le bilan comptable. Et on dit là, les VMP ils vont être convertis les 3 mois. Les هما 60%. حطوهم هنا. نسميو كاع هذا كيما راهو هذا كامل نسميوه نلقاو 23 مليون 260 240. هذا هو le total actif là le total تاع les ressources total emploi. Côté passif, la ressource, on a ressource stable, faire les capitaux propres, capital, réserve, rapport à nouveau, résultat de l'exercice. Bon, donc, les mêmes montants, aucun changement. La seule chose que les capitaux propres, c'est les amortissements. L'amortissement, c'est le total, 3 151 090 كيما راهو تحطوه في les capitaux propres. Voilà le montant. نروحو les dates financières. Les dates financières واش فيها emprunt bancaire, provision pour risque et charge. Emprunt bancaire دينا منها 2% ودينا منها 15%. Donc اللي يبقى لنا هنايا c'est le reste. اللي هو شحال 73 normalement 73% راهي هنا. Les 2% هذوك اخرين راحو كونكور راحو 15% راحو كونكور بانكير et 2% راحو intérêt couru non échu. Provision pour risque et charge ما عطاونا عليها aucun signe de vie بلي راهي تشانجات de changement, ما عطاونا aucun signe de changement. Donc نرفضوا le passif courant كيما l'actif courant عنده passif d'exploitation et passif hors exploitation. Dette fournisseur et autres dettes d'exploitation, كيما راهم normalement le montant ما تبدلش. Voilà autres dettes d'exploitation هادو ندخلوهم في l'exploitation. Voilà d'accord. في l'exploitation بعد قالك في hors exploitation عندك les BS c'est hors exploitation مش نيتيليزيو فيه. وعندك aussi produit constaté d'avance EBS مازال ما خلصاتوش ولا هو normalement يكون c'est si hors exploitation ce moment je دخل في l'activité تاع l'entreprise هتخلصوا برك. EBS le montant تاعو اللي قالولنا هما les dettes sociales fiscales et sociales هما considérés comme EBS hors exploitation. Et produit constaté d'avance اللي قالولنا عليه directement باللي راهو hors exploitation. Voilà les données. Maintenant le montant direct hors exploitation. Voilà le montant. Intérêt couru non échu les emprunts bancaires 2%. Voilà les 2%. Trésorerie passif j'y confie à la trésorerie passif y confie à l'effet escompté non échu. Le montant
et concours bancaire اللي هما 15% من les emprunts bancaires. Voilà qui تسميو تلقاو total emploi égal total ressources يتساوى. وهنايا راهم les retraitements quelques retraitements تاع لي كالكول هادو. فوالا اختاش في ليكزامان ولا في لو تيست ولا مباليش شنو لازم دير لهم لي ديتاي تاع الخدمه تاعك باش ما يقولولكش بلي تريشيت بلي مونطون خدمو كاش واحد ومعطاك لو مونطون ديريكت. اوكي سما ما لازمش يكون ان طابلو باش ما يكون تحتو كالكو ديتاي او موان تاع خدمتي. فوالا كملنا مع لونتربريز اوملا. نروحو للدوزيام اكزرسيس اللي هو لونتربريز اولا. Voilà le bilan comptable où je fais. Bon, هذه donc concours bancaire في ال1 راني نحوس على ال1 نسيت ما درتوش. فوالا ها هو كي لو 1 تسمى parmi في هذا لو مونطون emprunt et d'établissement باش عندنا 4000 راهم concours bancaire et من نفس لو مونطون عندنا 3000 راهم intérêt courus non échu. اوكي ومن بعد واش قالك هنا ما يعطيوناش بزاف لي زانفورماسيون سوبليمونتير دونك راح يهضرولنا لي écarts de conversion actif et écart de conversion passif. Bon, l'écart de conversion actif نفكركم فيه راهو diminution d'une créance et augmentation d'une dette. Toujours c'est une perte. Pour l'écart de conversion passif, c'est un gain, diminution, augmentation de la créance et diminution de la dette. Bon, هنايا في زانفورماسيون سوبليمونتير تاك لاخر بريسيز عليك قالك فوالا l'écart de conversion actif relatif à une dette sur immobilisation. Donc il y a une augmentation de la dette وكي تكون عندنا augmentation de la dette نقصوها من واش من le passif courant l'actif de من le passif courant normalement. Or là d'exploitation on va voir d'exploitation نقصوه من le passif courant d'exploitation qui تكون عندك une diminution de la dette augmentation de la dette plutôt qui compte un écart de conversion active. Et l'écart de conversion passif relatif à une créance de client, donc c'est une augmentation de la dette, augmentation de la créance, l'actif or l'actif courant d'exploitation. Nous directement le bilan. Bon, pour des éléments il faut pour que je sois clair, je serai clair. Quelques éléments. Les frais d'établissement. Très la bonne appli actif fictif. Aussi. Maintenant, charge à répartir sur plusieurs exercices. Charge à répartir sur plusieurs exercices. Il faut l'actif non courant. عندنا أول حاجة capital souscrit non appelé في le bilan comptable c'est un actif fictif اللي نقصوه من le capital social. C'est un actif fictif نقصوه من le capital social. donc 90,000 هذه اللي راهي هنا واش نديرو لها نقصو منها 10,000 90,000 نقصو منها 10,000. اوكي ثاني كاينه autre chose les frais d'établissement qui t'éliminيهم من هنا il faut les éliminer من les capitaux propres. اوكي تما حنا هذوك سي ان اكتيف فيكتيف frais d'établissement راح نحيه من الاكتيف تاعي لازم نحيه من les capitaux propres يعني حيكونوا بفالور نيجاتيف هنا. pour les charges à répartir sur plusieurs exercices يطلعوا لنا من هنا وين راحت لا شارج. فوالا لا شارج تطلع منا
شوفوا فوالا عندكم هنايا لي سيبليمون هذوك اللي جاو كيما قلت لكم في لو كور بلي كاينين quelques informations اللي يجيو لتحت كيما شارج à répartir sur plusieurs exercices نطلعوها الفوق تطلع في l'actif courant l'actif non courant remboursement prime de remboursement des obligations هذه منين نقصوها من les emprunts obligataires نقصوها من le montant تاع les emprunts obligataires. Ok. Et aussi, non, écart de conversion. Voilà, on a l'écart de conversion actif. Les on va les hydrauliques, non. On a l'écart de conversion passif. Les hydrauliques, non. Voilà. Mais لازم كي تشوفوا تاع le bilan comptable تاعكم لازم تفليوه. يعني déchiffrer voilà وشي هما les informations supplémentaires خاطرش با تالمون يعطيك هنايا les informations supplémentaires des fois يعطيهم لك سوا en bas du bilan ولا au nom du bilan يعني كيما هنا يعطانا le capital souscrit non appelé هاو نعطاهولك هاو يجي كاع الفوق وهنايا عطاولنا les autres charges كاينين يكونوا actifs fictifs كاينين يكونوا فوالا يتزادوا يطلعوا يهبطوا اوكي ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش راني نفهم فيكم وريكزو هذا راكم تلقاو لو كوريجي تاعو ان شاء الله في بي دي اف اون فيرسيون بي دي اف في لا بوات دو ديسكريبسيون في صندوق الوصف فوالا نروحو ديريكتومون ماشي حابه نطول معاكم في نطول عليكم في لو بيلون فونكسيونير خاطرش ساهل لازم غير تعرفوا لي زيليمون اللي يكونوا في اور اكسبلوطاسيون او في ليكسبلوطاسيون سما من لو كور بوي يجيو هذوك لي كالكو retraitements اللي يكونوا فيهم لي actifs fictifs يكونوا فيهم لي cartes de conversion passif ainsi يكونوا فيهم لي cartes de conversion soit passif soit actif ainsi de suite. فوالا اليوم شويه راني فابل مي معليش. فوالا هنايا كاين عندنا وشنو عندنا لي فري ديتابليسمون نحيناهم كاع تقدر كاين اخرين يقولك نديرهم اونتر بارونتيز بلي راهي موا انا نحيتهم كامل ما درت لهمش كامل هذيك اونتر بارونتيز هذيك فوالا ونحينا الكابيتال سوسكري نون ابلي نحيناه من الفوق شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس ترجع لنا الفوق هنا 500 وهنايا لي زيليمون تاعنا راهم ما صار فيهم اوكان شونجمون. بون اللي حب يدير ايموبيليزاسيون فينانسيير بون اسمها كيما نقولوا حنا يستف امورو يدير كيما يحب هو سي ان اكزو برك زعما باش ديروا لا براتيك تاعكم. فوالا نروحو لاكتيف كورون actif d'exploitation voilà ما كانش بزاف فيهم لي شونجمون que l'écart de conversion passif l'écart de conversion passif qui concerne la créance نقصه من l'exploitation l'actif d'exploitation voilà le montant qui compte entre parenthèses ما راهو négatif ما كي تجي تصومي تنقصو ماشي تزيدو خاطرش كان تزيدو ما يخرجكش ليكيليبر. نروحو l'actif courant d'exploitation fait autre créance hors exploitation le même montant VMP le même montant les charges constatées d'avance ما هضروناش عليهم كيما يهضرلكش عليهم حطهم hors exploitation une fois يهضرلك عليهم هو يقولك اذا يكونوا في l'exploitation ولا hors exploitation sinon راهم يكونوا hors exploitation اوكي le même montant تاعهم la trésorerie active تاعنا نهزو لي disponibilité تاعنا فوالا نحطو 5000. Le total, c'est ça. Ah, ok, le total actif تاعنا. نرجعو لآخر les ressources stables. Les ressources stables فيهم les capitaux propres. Les capital social في le bilan comptable كان 90,000. Mais واش نقصو منو le capital souscrit non appelé اللي جانا هنا في le haut du bilan. كي نقصوش راه يرجع 80,000. Voilà les 80,000, prime d'émission 10,000, réserve légale 5,000, réserve statutaire 10,000, résultat de l'exercice, les montants les bras qui m'arrangent que l'amortissement, la somme à l'amortissement, voilà 50,400 زينها كيما راهي حطيناها في لي كابيتو بروبر تاعنا و كاين عندنا هنايا لتحت في لو بيلون لي فري ديتابليسمون
bon ماشي في الاخر هادو لي فري ديتابليسمون يخي قلنا نقصوهم من لاكتيف ديكسبلوطاسيون نون كورون ونزيدو نقصوه اوسي من لي كابيتو بروبر تاعنا في لو كوتي تاع لي زومبلوا تاع لي ريسورس فوالا يعني حطيتو اونتر بارونتيز يعني نقصوه à déduire dette financière emprunt obligataire et emprunt d'établissement bon voilà les deux مع بعضهم عندهم le même montant voilà somme تاعهم في زوج عندنا كي قالوا لنا في هنايا قال لك 4000 راهي كونكور بانكار و 3000 راهي ايفي اسكونتي نون ايشي درك نحينا منها 7000 وثاني عطاولنا هنايا واش قالوا لنا بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون نقصوا لو مونطون تاعها من واش نقصوه من لي زومبران اوبليغاتير اي ايتابليسمون دو كريدي كي تنقصيه يعطينا كي نقصوهم يعطيونا هاد لو مونطون اوكي يعطيونا هاد لو مونطون ثبتوا رواحكم بالعقل ما تزرفبوش سيل فوبلي سينو في الورقه ثم بعد تهز تكتب لو مونطون هذا وين راح يروح هذا وين راح يروح هذا وين راح يروح كيما لي غوتريتمون اللي درناهم في ليكزارسيس اللي قبل ولا اللي درناهم في لو بيلون فينانسي هز ثم بعد كتب باللي هذا لو مونطون حيروح هنا هذا المونطون حيروح هنا باش تفرز روحك و يخرج لك لو ريزولتا تاعك صحيح وما تعاودش تما كي تكون فارز روحك من الاول ما تشقاش انك تعاود او كاو تلقى لو ريزولتا ماشي كيف ولا تلقى ديزيكيليبر في لو بيلون تاعك اوكي نروحو لو باسيف سيركولون باسيف ديكسبلوطاسيون باينه واش راح يكون فيه غير كاينه بون لي مونطون اللي حيبقاو كيما دات فورنيسور دات فيسكال سوسيال انسي دو سويت نبقاو لو ميم مونطون تاعهم اللي كان في لو بيلون فونكسيونيل اوتر دات اوسي لو ميم مونطون écart de conversion actif قلت لكم كي يكون une dette donc une augmentation les immobilisations ça concerne une dette donc une augmentation de la dette donc ce montant à déduire du passif circulant d'exploitation نقصوه راني حطيته لكم entre parenthèses نروحو le passif hors exploitation bon l'écart de conversion passif راني درت عليه فيديو اللي يحب يشوف لا فيديو يروح يشوفها سينو دوك نديرها لكم à la fin de cette vidéo مع الاخر ندير لكم لا فيديو تاعها بور باش ما تشالشيوش بزاف دات سور immobilisation يكونوا hors exploitation كيما يهضروش عليهم عندنا produit constaté d'avance le même montant intérêt couru non échu راهي لي 3000 هذه فوالا لي 3000 هذه اللي نقصناها من emprunt obligataire et établissement de crédit. La trésorerie passive est conférée que le concours bancaire les 4000 qui sont mineurs qui sont mis l'akhor خرج لي l'équilibre خاوتي اللي تلقاو entre parenthèses ولا اللي خاف ما يديرش ما ديروش entre parenthèses ديروا قدامو لو موان باش كي تجي تصومي تنقص ما تصومي ما ديرش ما تخلصش خاطرش كاينين دي فوا يدير اونتر بارونتيز وينسى باللي الاونتر بارونتيز معناها باللي لا فالور راهي نيجاتيف يروح يصوميها دونك دير نيجاتيف اللي ما يقدرش يدير لو سين موان قدام لو مونطون ويحسب باش كي يشوفو يعرف باللي حيتنقص واللي ديجا يعرف اونتر بارونتيز باللي معناها باللي لو مونطون راح ينقص سي encore mieux ok. Voilà, لقيت l'équilibre entre le passif تاعي et l'actif تاعي. عندي une remarque bon درت une faute هنايا في l'exo تاعي. هنا ديرو emploi, هنا ديرو ressources au lieu تاع passif. على بالكم ولفت بالبيلون financier. Total emploi, total ressources. C'est la seule chose اللي نديرلكم عليها la remarque. Et voilà les deux exemples. Voilà, ni ما درتش لي تريتمون مي نتوما ديروهم ني قلت لكم pour éviter que le prof يقول لكم باللي تريشيتو vous avez triché non ما تريشيتش فوالا لو ديتاي تاعي ميم كي تحب تناقش معاه بحجه بينه اوكي فوالا لي دو زيكزو كيما حبتهم mon ami صفا ولا والله ما على بالي شنو هو لو نو مي معليش ni le nom ni le prénom. Safia, je pense Safia.
فوالا صافي هي لو كور ليكزو، ماني نخليه لكم في لو ديسكريبشن بوكس. وثبتوا روحكم بيان مع لو كور اللي درته لكم. شوفوا لي زيليمون تاعكم فهموهم، شوفوا جنسيست افهموا ما تحفظوش، افهموا باش تقدروا تجاوبوا مليح. فهمتوا؟ فهموا باش تقدروا تجاوبوا مليح. خاطرش ما تنساوش بلي عندكم ان كونكور، وما على بالكمش واش راح يكون في لو كونكور هذا، سواء لا كونتابيليتي جينيرال ولا لا كونتابيليتي فينانسيير ولا لا كونتابيليتي اناليتيك، حتى الواش حتى الماي ولا ما على باليش انا وقتاش يعطي، ولا افريل باش يقولوا لكم واش راح يكون. دونك بريباريو روحكم من دركا، ما تسناوش حتى لا ديرنيير مينوت ومن بعد ما تلقى روحك راك اوت في لي موديول كيما راهم وتعاود تجري. نو، اذا راك تقرا ليكزاما اقرا ضربه واحده. مام لو كونكور دير لخص. انا كنت هيك نقرا لي زيكزو تاعي، كنت نحل غير لي سيري تي دي تاعي، ما جامي فهمت، جامي رحت لحاجه اور سيري تي دي تاعي، ونفهم شاك إليمون، وشاك إليمون ندير له ريزومي. فوالا كي تكون هكا اي كيفاه نلقى هكا، ماشي تاع واحد ما يعرفش يقرا، نو تاع واحد ينقص على روحو باش نهار كي يكون نوصل للصح لو كونكور نلقى روحي. على بالك حنايا في العام تاعنا لو كونكور ما كناش نعرفو، حتى كان هو لو ديرني العام اللي كان فيه الناس ما تعرفش واش راح يفوت حتى النهار الكونكور. تما كان اوبليجي لينا نديرو هاد لا ميثود تاع ندير ريزومي تاع شاك موديول، باش على فان نهز غير ريفيزي غير لو ريزومي، ما نعاودش نقرا من دارا وجديد. مي نتوما راكم دي شونسو اي شونسوز، عندكم الزهر انكم طاح لكم يقولوا لكم واش راح يطيح لكم. مي كوميم هاد لا ميثود سي لا ميور بور موا في لي زيتود. ومهم باش ما نطولش عليكم ومكنتش ندير لكم اون فيديو على كومون ريفيزي لو كونكور، نصيحة مني انا، وماشي غير لو كونكور، ما تخليوها ما. دايوغ راني كملت قرايتي وما زلت نعرف لي كور تاعي، ما زلت فاهمه لي كور تاعي. اون توكا ان شاء الله تكون ليكزو فهمتوه. بون طولت عليكم فيه شويه هاد ليكزو. اي بون كوراج، وستناوني في واحد لا فيديو حنديرها لكم ان شاء الله. باي باي.